¿Por qué les gustan tanto los Labubus? Me regalaron uno, así que vamos a ver qué tienen de especial. Y pues acompáñenme a abrirlo. De entrada, así es la cajita. Se me pasó grabar a la hora de abrir la caja, pero está padrísima. La textura y el estampado súper bien. Y trae esta tarjetita que ya te anuncia cuál te va a salir. Y pues vamos a abrirlo. Como soy nueva en estas cosas, me costó un poquito de trabajo, pero ahí vamos, ahí vamos. Trae unas líneas de corte, así que es muy sencillo. Y pues por fin vamos a conocerlo. ¡Qué bonito, la verdad! Sinceramente, yo no les tenía nada de fe a estos muñequitos, pero este en particular a mí me encantó. Está súper suavecito, se le mueven sus manitas y sus piecitos. Me encantó que tenga los ojos así entrecerrados. Y ya, ahora sí ya entiendo por qué son un boom. Me gustó muchísimo, la verdad. Superó mis expectativas, porque yo no soy de muñequitos y me encantó. Y ya pasó a ser parte de la colección de mi hija. Y a ustedes cuéntenme, ¿les gustan o no les gustan los Labubus?